эфирге сахасыра информационный бери студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Коронавирус кеңлік тарғамытынан народтар иккердларынағы ықсаллағы балығынна белдерелінне. Мирине юнна өлен ұруянларын бұса ғытығар ұлық тоқтор атыр афцыбық сынжарын бәлеті көрділер. Нам ұлығығар ұлық қай сәтті 15 лаболары сөз күн қалбытын бәлеті рейді бүнлік шағыны қолбағылар. Дорубе Харастабылын аңдой дутағы тәлтеті коронавирус кеңдік тарғамытынан народтар икердларынағы ықсаллағы балығынен білдерді. Мандық бұхарыны ықсаллағы бұхымайғы комитетін мұнняғар ұлындылар. Уадығына Джайкытайғы әрі өрі турбудынан болбата хатын дойдулары әмие сұтуен әрінен тұстағы жағалтағысты. Самай Кутталлаға коронавирус ұры медицина сетә сайды лек сударыстыбаларығар тарғанын сөп. Кытай білген вируху қаптатары бары мерені ұлынар, онтон Россия ұхукленігері Кытай кытта кири тақсы бұстақ кәмге тоқты ауды. Оны тәне кулын тударға дері темір солынан сыры қатшақтанна. Олды болары нұроттары керларынаға яны сырыны итені әргені қатшақтыр біленгеді әрді. В ежедневном режиме регулярно информировать общественность о текущей обстановке, о тех мерах, которые принимает правительство, чтобы у людей не было недостатка в информации, в первую очередь, и в том числе у тех, кто сегодня возвращается из Китая и проходит все необходимые медицинские, соответственно, процедуры. Мы сегодня проинформируем всех о соответствующих мероприятиях по закрытию границы в Дальневосточном регионе и других мерах, которые предприняты были, соответственно, правительством. Харбин Кораттан Жакускайга көтен келбит кыз инфекционной балығаға кирді. Кыз үрдік температуралаға ты. Білеген әмчеттер кетен көрілдір. Кенеттен қазды көрің анали ғылылар көннері арвинаны ылжыбыта бігергенне. Оны тәне коронавирусы көбітер инфекцияны мейчінші еқтірі. Онтон кенені кытта көтен келбіт аяндеттары олорор сердерінен поликлиникаларға кетен көрі оқтірі. Сәрәққа дейін сөмілі өтейін расты атылар, суйдулар, соттулар. Тақсуни бастығы күнінтен бүгін күнге дәрі 14 международна вереска санитарны карантинна контролыңа холудына. Бүтін мүгір тәнчі үсістен тақса кейі термометриені асты. Ол рестерігі рейтей бі ағын кейіні келерін тұран 5 кейі температуралы ағжынлар болуды бұттара. Оның бары абследуі дамыттара. Бала рестерігі грип бі, орви, оның остыры бронхит болуды бұда. Омкриттен 14 күн егер келбит жоннор бары орвилах боллахтарын анализтера Новосибирский корыкка вектор институтка барын берберкеленектех. Жакускайга жаң туму өрі туран оғылырган амыт барыт спортивнай тірәйінері тоқтоттылар. Маны тәне бұл күндерге Чолбон басейні ұтылықта қарбағынға сақасырын чемпионаты онына первенствата мие болбаттыр. Бұтуынан жағылы спорт министерствата тағарды. Атын соңынларға әл төмен спикері Петр Гоголев сірі туғаны онны бәрелілер лицензия туғынан федеральны соқуынға оларыты келлерер туғынан әтей көтіқті. Оның ұқа ұғы келені оны Забайкалия парламенін қолбұғыға әтейіні толыры өйті. Гоголев адықладығыр сірі туғаны ашылар қағар туғанар сірдерін социалны онына экономика түнен сайдытығыр бұлғучу күтіғық тақтырын ұйыр. Маны тәне спикер айылғаға Сергей Уокка төхі қылырынан қарыстабылақ сығын бар болуқтағын бәлетер. Петр Гоголев соқуын бұ пуына ұлыққан оруаллақ, сақасырын ұлықтауғын келер кескеле, нұрубетін тұрға мантан бұғатшы тұтылуқтақ тен әдір. Сақасырын ұлықтауқ тұра кадастырвай балатыға сәтті тұғыншытын тақсы қамсабат бай долды күмонын қалыр бұттыр. Джон Ордук аты әрген бәләғ доға барын ағалы терде ақтарын онына сөбілің докумонын ұмнар әбіт. Күн бүгін бұ балатыға 11 тұғыншытын тақсы ұмнылы бұт күмағы бар. Бұ қалбы докумонуры әлбәқ өңіні оңырыр кенге қараялар, надалақ күмағылыр бәлемнерге сайбылыңе ме онына бәрілдір. Сайбылыңе берәтші үсі егері докумонын ұлы кәлбәтағыны кадастырвай балатыға төттірі тердәлдір. Ол сайқа бәлірі келелдір. Келенлер Запорустан лақтырын сөп выпискені. Қолыры білейін выписка зегірін демарды. Ол выпискені. Оның төлдері электронный подпись тақ болар. Ол подпиінен үже бекелге тілдіп болар. Оның юридический равнасыны болар. Ол ұлылы бата документ барыда манына бейіға қатар, нақыранине. Оның келенлер надыр түгендер ер, бейіға кәлі манына ярсалас қоту сәтті адырысқа, екесі тәшке, басықтан түрдіс оқошқадылы. Сразу кәлбіт жүгіндерігер, оның жа ұлықтырын сөп. Мирине юнайлен ұруянларын бұл сағытығар лоқтоқтор атыр афцыбық сылжарын бәлейті көрділер. Ола ата бөдің кыл сақасыргер балат чатанен әрін бір туғыта ден экология министерствадың тұстағы управленетін үләйттірі бұғарылыр. Білігін афцыбықтар республика қотот түгір ұған тәнен ұрдан алыр. Бұлыңға набыр алайықа ұсығаны өлен ұлыстарғар туындаранан қая бұғынан сылжалыр. Ақсандыры 4 тұғыншаға тейді, әлірі сылтан бұға қолуен 6 сүйінен әбілі біттір. Афцыбықтар сылғы бірді ғымы егір төрілілері ортотынан 300 кейлі
яхнахтар. Бу кыл эте сүйүү кенигер маарынныр сыта баран курдукамтаннах. Өсө авцыбык ухун түтүн ийнен өссө бир көп түлөнөр. Ону олону сапка хатаны ичигес каттык таң хөйрөк катиге көзөп. Бир киле растаматок көп түтө 200 агон долларга саналанар. Анын сахасырын биолог үчүн айдыра авцыбык көп түтүн тухата харарга соолу табылалар. Түйте тоға тоғалаға дейін ұнырық чіп-чіке, одына ұнырықтық итейіні тұтарды дейін. Поэтому, блин, оны артылар, например, бұл артика ғадер, дөнір пұхавиктарға, емно манна дейін. Но тұндырыға мия күрі тұтарды дейін, ұлған проблема дейін. Оны, білесін, бе, оны остол балыр тұрыққа хен дейін, оны кәлін сен біркеннер туықтыр біреміне Амалуун сулугачы нэхилегер аны саас муусустар ыйга сахасыргер бир бастыкынан олохтоммут сырдык коммуна терилибиде сүз сылын белетега. Очолорго бу коммунаны гражданская серегер оя Иван Константинов делегет уйбан териен турай ден аласка олохтообуда биллер. Лилия Яковлева салхыр. Түнчү тогусу сүрбө сыллаака республикага бастыкынан аммалуун сулугачтыгар Иван Иванович Константинов делегет уйбан салаячылах сырдык ден аттамут коммуна терилле сылжыбыт. Кенилер турай ден ласка сирденен уаттанан 200 чеке хорогор мостагы көрөн истен олорбуттар. Турайгын терилибиттер коммуналарын онолуктабыттар. 200 чеке ынак сүйхүлэктер бит. Оннотон олуктан байдарттан онна бу манна таңара жети бар деп итимди. Ол таңара жетиттен жетин сирдериттен сырыланнар онно оттуулар бит. Оннон бурдук испыттар. Коммуна жана сергите күргөмүнөн оттоон бурдук ыган үлөлән камсан олорбуттарын нэхилек жана серги көрөлөрүн тугунан бээлерин актыыларыгар сурян каалар быттар. Коммуналар быллагына хүдде албе уончо көлөнөн тыяттан таккан маскерден оло бийгөлелилер быллади. О хаңарды көрбүттер. Жон дилге жанын бийгөлелилин коллективна. Үөрүн көтөн улан тоян таккан тыяттан мас оттук мас белемнен эллери бит кочоттон от дээллери бит. Онун улуктоо жондорун ха ымсыраллары бит. Эти курдук бу коммуна бир сыл үлөлөбүт. Келин тыгынчтогу сүй сүрбө бир сыллаакка банжытыр этиреттере келен иелерин истеэт хаайыстыбаларын жокускай куорака күрөп биттере биллер. Келин гражданский серий кеннеттен тыыннаах коммуна членнерин түмөнү теңне билдиэн тыа хаайыстыбатын артыылын териэллер. Коммуна хүдэх тэрэхэннэх түгэлэлэбэд бу делегат уйбан бэйтэ уйрақтаах кэхэ болон отчуутун коммуна, коммуна үлэйтэн камнахан отчуутун сурка тэхэрэбэд. Ол хэн колобара хэн рах жылы болай хүсыл дэн хэн бэхэхэ бу билингэ чаттарга хэн материал бар колобара уйрэтэн бағалаах кэхэхэ. Коммуна сүйс сылын көрсө сулгачы нэхилегин бачуаттаах олохтоого нэхилег библиотекара Елена Васильевна Попова кинеге хумуян тахарар бағалаах. Лилия Яковлева, Михаил Мишанов, Сахатели Бинета, Амма. Горный Луна общественной темсюлере, терельтелере, грантылар готовламыт бірайек сұруютугар тағымдарын үрдетер салттан, байыл иккисті гүлін кен конференция тәрейділер. Аделина Атастырова сюжета. Бастатан туран конференция улус баһалыгын гранагар проекттары комискеһинден сагаланды. Бастыгы бөлөк дойдуга беренилек болуу эйкетигер ананна. Манна сүрүндән үлөлөр үйүнөр көлүүндәге 35 тирге тери састак ычакка тухайылды бут болаллар эрденер. Онтон экис бөлөккө жие кергенге огону итиге сыгыннак, этени улустагы бетеренер общественный түмсүүлөрүн проекттары кирдилер. Бу проекттары эксперттер камыгетеринди бит. Эксперт быгытынан коллаборативдик хурулду бут проекттары эрдеттен конкурска кытталыкке бәбит испетер хыналыр сылтан хүбелир амалыр бөлтопсарларын качтыбатыр дүрүгер үлөлө һәр хылтын ул экспертне хамыйетерин дибит аны бүгүн ул эксперттар бүтүн Март Николаева хыкыттар көрүнөр ихти барыбыт бу манатан хыла ден проекты кайта хыналаһына үрәтектәх Барыта отучу бирок комискенер. Онтон бир дестере улуска 2016 сылтан терилген үлөлөр. Сеттонча кыттаачылар агым сааста госколаларын үлөтө болар. Былырын эми улус баалыгын 30-нчы суммалар гранын албыттара. Бу бүс өптөктүк туганан күн бүгүн көрбөт онна мөлтөктүк көрөрө колорганан түт осторияларда такенне кинегелери бээлерин илилерин сылаагар биген оңорун тахардылар. Аны быйылгыттан бу кинегелерин хелектеринен карачаанларга билегендер сурктактар. Фетрынан онну бу кара бусинкаларына Оңолдубут оларга тоох таны куттала хоо олар мана бардын бу липучкага клейден айтчалар бу липучканы ванны көтүрдөкканан кине көтүрлөн келер онто төптөрөс кара бу бола веселый счет ден ого моторикатын сайыннарыгын син онно бутон жерекен байы раны уюлак болон кине интерьерге мана ойнур
күн эки саңарыгар 2017 сылтан дойду республика тахымнаах граннар көмөлөрүнөн олокко кирбит проекттары нэхленяа билиннерехтере. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной Бердигастях. Намылуугар улуу кыйса 15 лаболора сүз күн калбыдын белетедилер. 40 сериге намылууттан 1409 кий барбыта. 10 тынчыдан такса кий сери хонуту горохтубута. Дойдутугар 705 саллатын нахордон келбите. 10 улуска быйыл ытык өйдө бүл онна көлөдөнү утумнаан сылын билдирдилер. Дирин солталаг историяны белетир күнчүгө хабытын көрдүрөр өйдө бүннүк белечи колбонно. Көлөнөлөр ахтыра үйлөр сол буллуктара уларын улуу кыйы сыны була өйдө биле кахан дөлбө дүйө суктак тен. Намылууну Рядин Себетин председателя Софья Кабикова Эдер Кулюнага Тухайнетте. Илан көрдөккө намылуугар херибит ветераннара, уатта сери ветераннара хок болбутра ыратта. Ол гынан баран бир дойдулактар бут коракка үс күхү билген олорор. Уанна бир сери бит, уатта сери огдобата. Бүкүндерге биги коракка бар, уатта сери кытылактарын, бебит бир дойдулактар бутын, Көрсөн, эгаделен, кайдах тухалоролорун билсен келди бит. Тыл бетиренлере билген бу күн бейхэнге агына сүз отут үс кихи бихи улус бутугар олорор. Түмүккө берүүлөк сонун саха көрдөрөр етинерер компаниятын генеральный директор Олег Марков страна 2019 национальный бирейме түмүгүнен үлетигер бастың анал аткыйлагынан болла. Маны тенге мирнейтен Алмастах крайы медиа компания компьютерный графикатын худуунюга Иван Петерс беледенне. Страна бирейме дойдурнен аяр үлени сыналыр бир улахан була хаканан болар. Бирайек Россия бастың сурналыстарын, оператордарын, продюсердарын бахарар. Быйыл кыйлактары сетте анал атынан талылар. Бұлрыңы сылты мүгінен бремия 90 төгілін ұтылынна. Бүгін 90-й тұт беріс күні жыл ұрайы. Олата сақайылығар бүгінге оттон ұлыбыт от, мастан ұлыбыт мас, қағас, асуел аңара бар болуқтақ. Оны тәне бұ кәмтені сұйы байы тұхұттар тұмны уараны ұғарыр. Наруот өйді білінен жыл оғуын мұғын кылана кылар ер. Олыңы 12 күнігер жыл оғуын аңар мұға тостор, етені 12-лі күн арыттаған 2 мұға тұлылар. Колун тутарга майда баха быстар көңдөй көксө кургына суулар. Онтон бөлүн Жакускайга крахалата күнү сүрбөү сүрбөбес градус тымны болууга. Бушастагы сахалы сонун бутманан төмөктөнөр биги берилер бүтүн көтүтүмөң хетеңге болуң. Аныгыскы фирге көрсөк кадир.